Всем привет! Привет. Сүүрүү кэнниттэн впечатление. Киһи уже умнан Хаҥа уоҥҥа сүүрэр буолан сложное да физически. Бастакы үс километры наһаа өр курдук этэ. Чаһыытын көрөбүн бу. Хаҥа үс километр буолбут. Хайдах өссө сүүрэрим буолла, ачалаанна. Сүүрдэххинэ арый разогревайся гынар гынаҕын дальше чуть итэҕэйэн бараммытта дальше сүүрбүтүм. Уонна син ыарахан этэ тяжело но теперь добежала. Добежала, результатом час 14 было. Сылай 23 киини этэ. Сүүрэн кэлэн баран ханна үчүгэй киһи определенное достижение иһиппит курдук анар. Уонна били обстановката били организацията үчүгэй баайда. Түүн хараҥа буолан хадара бэйэтэ атмосферный баайда как, как праздник. Как праздник дииллэрин таайбат этим, но как праздник эбит этэ. А так барытын ааспыт этим сигнал сигнал тугу харахтар дисквалификациялар этэ биир дисквалификацияны хаалбыта не туга чего не сработало а так сүүрбэ биири сүүрбүт дьоннорго было обидно харахтар не добежали харахтар перебежали так а то үчүгэй баайда дальше эһиги обязательно билигин дальше дьарыктанабын немножко халаалаах эмискэ уон үүрбүт буолан баар занятиябын арыйбычча Кимиэхэ да дэйэхтии. Кыдьык атын куораттарга баран кыттыахха баар эбит диэн ону обстановка поменять Так, бу кэнниттэн неделя аайы паркаҕа Пятигорск диэн буолар эбит. Онно аныгыскы неделяҕа кыттыахтаахпыт. Шибают, Весело. Ото кытта кытта Аппендикс эбэмиэбиттэр. Кулакалланчы. Из-за этого Хүбэ биирдээхтэр, хүбэ биир биирдээхтэр, сорохтор хүбэ үс, сорохтор хүрбэ, из-за этого дисквал. Бириэмэлэригэр путаница тахсыбыт кто пришел, кто не пришел. Что Ол гынан баран сорохтор наһаа интернетка хейтаабыттар этэ. Организуют организациялаабыттар. Хаҥа маршрут буолан ошибки Эмиэ да блин маннык приятно организатордар лажайдыылларыгар. А то баҕар ханна баҕар киһи лажайдыыр. Понять, простить. Иккигэ уже Но несмотря на это спортсменнар үчүгэйдик все фиништаабыттар, молодецтар. Онтон ол кэнниттэн сында түөтүн аргылы награждение кытта сиппит сүбэ биирдээхтэргэ барып тарҕаһан вознаграждения не будет били ыһах буолбат тарҕаһан диэкут награждениены отбойдаабыттара уонна ассына күнүгэр чааска награждайдаабыттар.